think so. No, almost. Come on. Zoro. Mas bigger. Wala dyan. Retriever. Come on, baby. May isa pa. Pag napuno mo na Zoro yan. Ito yata o ito. Wow. Come on, baby mo. 800. So may multiplier eh. Wow. Pero dapat napuno siya. 800. Ano, die. Hoy, ma! Hoy, Ness! Yes! Additional 5 eh. So, mas marami ka pa may chance ka pa manalo. Yeah. Tapos that guy. Wow. Good job. Good job, baby. Wow, you got pretty for Miss That guy is big. Hindi mo yan ang ocean. Dahil lang kasi Zoro yan. Wala ka, kamu ito. Ha? Kamalaki mo lang siya. Wow. I told you. Zoro, Zoro! Hindi pa yung Zoro. Dire-diretso yan oh. Come on, Zoro! Yes! Zoro! Zoro! Yes! Hindi naman tumama. Pero okay lang? Hindi, dapat tumama siya. At least, umano. Pero malaki yan ng Zoro yan eh. You got it, baby. May tatlo pa, may tatlo pa. Dami ng tao sa likod. May tatlo pa. Yay! Ito sa Zoro. Come on, baby. Come on. We got push for that river speed. Kailangan mapuno ng Zoro dito. Saka dito. Yeah. Marami ng tao sa likod mo. Come on, Zoro! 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 Yes! Saka itong guy oh. Yes, ooh. Wow. Thank you, baby. Lalapit ka dito. Yay! Okay. Tama, Zoro. Kasi $500 na. Wow. Kaya ganun. Kumakanta na siya. Nabibigyan na yata ko eh. Once it's become 500, kakanta na siya. Yeah? Ah. Wow. Yay! Zoro, Zoro. Happy today. Barata ka na rin. May barata ako. Oh, Zoro! Yes, Zoro. Bigyan ka natin. Zoro. Ah. Okay lang yan. Ito ka lang yan. That's okay. That's ito pa oh. Dagay, dagay. Yay! Ah, next one. Oh my God. Ikan na, bebe. Ikan na, bebe. Yahoo! Yes. Namo retrigger. Tama, bebe. Trigger. Coin, One coin. more. Wala tayo sa binulad. Dapat meron na buo siya rito eh. Sa kanya na to. Zoro. 700 yan. Yahoo! How lucky today. 700, bebe. Come on. $20. 700. I told you, 700. $100. There you go, 700. I told you. One more spin, come on. Come on, Zoro. Zoro, spin
Uy, kabayo! Kabayo, kabayo! Pindutin mo. Pindutin mo kasi laro. Mag-stop yan. Kabayo, iya yun. Pwede yan? Sana may kabayo dito. Stop ko na lang. Tatakbo na dali. Yan. Tatakbo na yan. Okay na yan. You get baby. 700. 700. Oh, bye. Come on, that's it. Bye. Get fun. Bye.